kena ini. Buruan Mik, buruan. Kena nggak? Kena nggak? Kena. Wih. Udang ini. Hah? Oh, udang. Kuro ini kuro. Kuro tuh. Kuro lajang. Lajang. Ya, biar lajang-lajang juga. Ya ke kolong dah, ke kolong. Ya, Setruk. Belum ini. Udah apa videonya mana? Belum lagi. Cemplung lagi, putus ya. Mantap. Langsung Oh, pakai triwe udang berarti. Triwe apaan? Glosor. Oh, glosor. Aneh glosor, iseng aja udah. Langsung. Mantap. Jos gandos. Udah amat lanjut. Udah? Ya. Wis. Foto. Untung kena samping, Gur. Nomor pesertanya apaan nih? Ini mah lewat bakalan. Emang jam berapa? Enggak. Kita ikannya lewat. Diam sih, ngapa? Hah? Ikannya lewat. Diam ngapa? Ya kan? Kecil. Tapi postingan terakhir ada. Mau diposting? Ini mau diposting nggak? Posting iseng aja gitu. Diam. Lumayan berat loh Gur ini. Mau diposting? Nggak usah. Posting aja nggak apa-apa. Strike ini setruk. Ah udahlah, nggak usah lah. Kirim jajun. Oh iya benar, kuro buruan. Itu buruan. Awas putus. Wah, nggak sengaja dia, nggak sengaja. Banyak bener gua. Oh. Hah? Putus? Itu apa tadi udang? Ini kelar. Nah.
ntar lain waktu kalau Lemes. mancing kecil itu Lemes. Lemes kenapa emang? gara-gara kerang. Lemes gara-gara kerang. Oh, kerang. Apa itu? Kerang. Kerang apa? Kerang janda. Wah, ini dia nih, bos kerang nih, yang suka mainin kerang dia. Oh, yang Mainin rame-rame. Temen banget sama kerang. kerang sampai dibuka-buka begitu, bingung. Apakah maksudnya itu? Maksudnya apaan Iya, itu? iya. Mentang-mentang kemarin malam Iya. Jumat. Biasanya sampahnya dikumpulin di pojokan, Tim.